Masalah sakit genetik ke, ya uji deh, guys. Nah, aku udah karena hal. Aduh, sudah juga. Hai.